mungga hpe jawm hkam la na matu lata da ai chyum ga ga baw hpe e yu ga nga yang, Keep watch ngu tsun ai, a maja nga mu, Jinghpaw hpaw ga gaw, a maja nga mu, ngu ai. Myu mi gaw ndai hpyen dap ga ga hku rai na tsun gang gaw, jingrim rai nga mu, ngu ga nga, jingrim rai nga mu. Vigilance nga i, dai ma re. Rai yang, ndai hpe anhte gara hku rai nna e a maja nga ra na ta? Anhte ndai ga baw hte seng nna anhte myit yu na matu re. Ndai mungkan a shamu shamawt wa ai maka kumla hpe yu dat ai shaloi, jahtum ninghtoi du wa magang ra ai ngu ai hpe gaw yawng hte chye nga chyalu rai nga ai. Madu Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu re, Karai Kasang a kasha re ngu na yin la hkap la kamsham sai Hkristan ni gaw, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de shawng na lang du yu wa ai. Dai gaw yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu re, ngu hpe chye na ga ai. Nambat lahkawng lang, Madu Yesu Hkristu bai du yu wa na hpe ala taw nga ni re. Dai Madu Yesu Hkristu bai du yu wa hpe ala ai gaw, Madu Yesu gaw yubak lu ni hpe hkye la na matu n rai sai da gaw, kamsham ai ni hte n kamsham ai ni hpe garan ginhka na matu, tara jeyang na matu du sa na aten ladaw re. Dai majaw, jahtum ninghtoi galoi rai na ngu nna, shinggyim masha ni grai chye mayu ma ai. Yesu Hkristu a sape ni pyi grai chye mayu ai. Hpa majaw rai ta nga yang, shinggyim masha gaw, Myen ga hku tsun yang, ahtawng mai hku le, Madu Yesu Hkristu du na shaloi chye sai nga jang, shawng na daw hta kamai hku rai nna e ngai e ka na, ngai ra ai hku rai nna, lu na sha na, pyaw pyaw nga na, kamai hku rai nna manawt nga na, ya du sa na re nga jang gaw, kai rai sa, galang ta e, seng, hpa mung e, n ra ai zawn e, nga na, shaloi, dai shaloi she ahkying gan kam na re, nga na myit na, Karai Kasang dai hpe chye ai. Shinggyim masha ni gara hku myit nna, gara hku rai nna e, ndai hpa baw ta aw, akoi chyasu galaw na re ngu hpe Karai Kasang chye ai. Dai re ai majaw gaw, dai n mai ai nga. Dai majaw, ngai bai du yu wa na aten ladaw hpe i, ngai nan pyi n chye ai da, Yesu tsun ai. Lamu kasa ni ma n chye ai. Sumsing lamu na nye Wa chyu sha chye ai. Yaw. Dai majaw, dai gaw n mai tsun dan ai baw. San ma hkum san, san di chye tsun na n re. Yaw. Hpa majaw rai ta? Karai Kasang gaw shinggyim masha ni akoi chyasu galaw na hpe n ra ai. Ya ne mungkan shinggyim masha ni dai baw re lu. Rai majaw gaw, dai ni na aten ladaw, mungkan a e manawt hpe e yu dat ai shaloi gaw, jahtum ninghtoi du wa magang ra ai maka kumla hkrak rai taw nga sai. Anhte sadi maja na nga ra ai. Ya mungkan hpe yu dat ai shaloi, anhte kanu mungdan, Myen mungdan hpe yu dat ga nga yang, ngwipyaw simsa wa na matu anhte ala ga ai. Shawng nnan e democracy prat re da, unu prat. Dai kaw e tsawmra mi chyeju hpring ai hku rai nna e, kamsham ai Hkristan ni sasana sa galaw ten re majaw i, tsawmra ni pyaw. Dai hpang e Ne Win gaw ana zing mat sai. Dai kaw na gaw, shawng na daw hta e Myen mungdan gaw, အရှေ့တောင်အာရှ ngu ai South East Asia gaw mying kaba dik htum ai, dakasu ni lu ai, jawng ni lu ai, hpa majaw rai, sasana jawng ni, sasana tsi rung ni, sasana ban ni mahkra hpe asuya ni zing kau ai. Rai jang gaw, hku ning jan rai mat sai. Rai jang gaw, သာယာဝပြောသော ဆိုရှယ်လစ်လူ့ဘောင်သစ်သို့ ချီတက်ကြပါစို့ ngu nna, anhte sa si sa kung ni ka rai na, tsang shi awng wa ni anhte re le yu, grai shakut. Rai na re ngu shadu jahtum ai gaw, Zaba Puklan kaw e htum mat sai. Dai jang wa, ne win lawan si u ga, nga na akyu jawm hpyi re, graw sawng ai she kadai pai du wa rai? Tingsing pai du wa. Dai kaw na gaw graw sawng mat sai. Sawng mat ai de hkrai du mat ai yaw. Dai kaw na gaw, gara hku rai sa nga, Tingsing prat kaw e, hpyen palawng e galai kau nna jahkring mi, 4 ning e, lami simsa zawn rai na lu galaw ai. Rai na zawn shadu ai. Rai timung, anhte a bum nga masha ni hte rai nna ga law hkat ai lam n tsim ai. Dai hpang e gaw, Aung San a, Bogyoke Aung San a kasha e, Ma Kaw Mahtang gaw rai na sai. Shi chyawm gaw maigan ga de nga na she, shi tsun ai ga gaw, တိုင်းရင်းသား ရင်ကြားစေ့ရေးကို ထိပ်ဆုံး ဦးစားပေးမည် ngu na, election galaw dat jang, landslide dang mat ai. Ke, shi dang mat ai hte gaw, anhte ndai bum nga masha ngu na i rawt malan shanglawt hpyi taw nga ai, shawng de hpe shagrip hkrai shagrip, amyit pyuk, Yahkai hpe mung shagrip na nga, anhte ga de mung gara hku rai ta, Gidawn bum hkan shara shagu htaw, mahkra bum re bum da i, hpun pyen bum da, hka ya bum da, yawng shara shagu shagrip hkrai shagrip re gaw, yawng hpe shamyit kau na ngu hku woi galaw, grau kaja wa na shadu gaw, mye grau n kaja wa, hpa baw hpe myit mada na, kai ya gaw, rai sa, hkrak wa na ngu shaloi gaw, ya grau hkrak wa ai rai na re ngu na la taw nga yang gaw, hpang na tam kaw rai na re ngu yang gaw, ya hpa baw da aw, Myen hpyen du wa, mying hpa baw nga wa sa ta? Nanhte yawng chye sai gaw i, kaga n tsun sai, shi gaw yaw bai up hkang sai, hpyen dap zing kau sai hta, aga, shi galaw jang gaw, grau kaja wa na zawn shadu gaw, shanhte gaw kaja na shadu na galaw gaw rai na re. Rai timung, mung masha ni gaw grau grau grau, jam jau jam hkau hkrum nna, ya ndai rawt malan ni mung mana maka laja lana byin wa, mung masha ni mung ninghkap wa sai nga jang gaw, ya chyawm gaw rai wa na nhten law, ngu na la jawng taw nga ma ai. Mungdan pyaw wa na hpe la jawng taw nga ga ai, yawng hte la ai. Ya dai ni gaw hpyen, shanhte gaw tsun mi gaw hpyen dap i, hpyen la ni pyi n nga mat hkra rai na, sum agrawp mat wa jang i, kai, ya chyawm gaw pyaw wa na sai, nga na myit taw nga shaloi ya gara hku da aw. Mung chying sha ni asak kadi ning kaw da? 18 ning kaw na, num ni gaw 27 ning, la ni gaw 35 ning ra i, hpyen la n galaw n mai. Ya professional e jawng lung tawn da ai institute kaw na yu ni gaw, num ni gaw 35 du hkra da, la ni gaw 45 du hkra, hpyen la n galaw n mai. I pyaw ma ai rai. Anhte pyaw i, maigan masha ni kaw, maigan ga kaw wa du taw nga sai mung, wa jang hpa baw rai na ta aw? Rim na, hpyen la galaw shangun na, nanhte i kam wa yu. Grau pyaw na ngu yang pyaw i, n pyaw. Kanu mungdan gaw grai pyaw na shadu taw nga timung, anhte kanu Myen mungdan, anhte mungdan gaw, lani de lani grau, ginchyum chyap ai de i, dai de hkrai rai mat, grau nna yak hkrat de du mat wa sai. Dai gaw anhte mungdan a lam hpe sha yu re, grai rai sa. Rai jang, mungkan gaw, mung masha ni gaw, pyaw na hpe ra ai, ngwipyaw kabu gara hpe ra ai, simsa lam hpe ra ai. Rai timung, woi awn ai de byin wa ai lam gaw, lani de ni grau nna yak hkak manghkang de hkrai du mat wa ai. Ndai gaw, dai ni anhte hkrum katut taw nga mahkrum matup re. Mungkan hpe bai yu dat ga nga shaloi gaw, hpa baw re i nga yang, anhte hkalup hpung ni a matu gaw, American hkalup hpung gaw tsaw dik htum re, anhte hpe sasana sa galaw ni re, shan sha hpraw jang gaw, sasana sara zawn shadu kau ni anhte rai nga ga ai. Rai timung, n rai taw ai. Shan hpraw rai timung, Yesu hpe n lu la ai ni sumpum, Karai Kasang ahkaw ahkang hpe n mai tsun mat. Tengman ai ga kaw, tengman ai kaw Karai Kasang gaw tsap shangun mayu ai. Rai timung, shinggyim masha gaw n tengman ai kaw she tsap mayu ai. Karai Kasang a ahkaw ahkang hte mungkan masha ni anhte shinggyim masha sa tai re, Karai Kasang hpan da. Rai timung, hpan wa ai hpan wa Karai Kasang hpe e malap mali kau nna she, shinggyim masha a hkawhkang da, nga e, human right ngu tsun ai. Human right ngu nna hkrai tsun na, gade ram re ta nga yang, num shada nga sha, la shada nga sha ai, ndai shinggyim a hkawhkang re le, yu. Mungdan asuya ni mung grau ta, sinna ga de dagu galaw sha n ga, sinpraw mungdan hkan mung, hpa baw baw mungdan nga gaw, ndai Southeast Asia hkan mung, dai zawn re, tara shang re nga i, galaw wa. Kaja nga Chyum laika gaw, ndai gaw matsat shabat re ai da. N kaja hpe gaw kaja hku mu, kaja hpe gaw n kaja hku mu, shut ai hpe gaw jaw hku mu, jaw hpe gaw shut ai hku mu, hka ai hpe gaw dwi ai hku mu, dwi ai hpe gaw hka ai hku mu rai nna e, myit mang taw nga ai ten ladaw gaw, gara gaw jaw ai i, gara gaw shut ai i pyi n chye ginhka mat sai. Ma ni gaw yawng bawnu mung pri mat wa, masha law malawng myit ai de e jaw na re, ngu nna e ntsa lam dagu myit na sa jang, mungkan shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe e ninghkap ai hku rai nna, sa wa ai ni hkrai law malawng rai mat ai. Amerika mungdan kaw mung dai hku rai mat ai. Dai rai majaw, tengman ai kaw tsap ai ni gaw, me shingjawng dat timung sum mat, n tengman ai ni hkra up ai mungdan byin mat wa sai. Ya, gara hku byin taw nga ta nga, Russia gaw Ukraine hpe e sa zing da nga ai, sa dang sha ai, sa gasat nga ai. Aw, ndai gaw n jaw nga ngu na mungkan masha ni yawng hte mu ai. Rai timung, masha law law gaw, e, Russia galaw jaw nga le, shi a hkawhkang rai nga, shi gasat u ga le, yu, re n re i, yak sa gaw, Ukraine ni shanglawt lung kaja ngu na mu timung, n re da. Ai, mai sa, yu. N jaw shut ai hpe gaw, jaw hku mu, jaw hpe gaw shut ai hku mu. Dai majaw, n tara ai ni hkrai sha dang sha mat ai aprat de du mat wa ai. America gaw Republican hte Democrat Party ni nga, Democrat nga chyahtam gaw ngut mat sai. N tara ai hpe hkrai, matsat shabat re ai hpe i, nang hpa malu masha hpe mung tara shang galaw ya, n rai i? N mai sha ngu na Chyum laika gaw tsun ai. Rai timung, dai hpe e, kaja hku galaw mat, e, kaja ngu na tara shang galaw. Dan na e, mungdan e shang wa shaloi, tara shang hku rai na laika buk de shang wa mi nga shaloi, n re da. Htaw lagu na hpa baw i, wang pyi n kum ai sha rai na, gumhtawn shang na hku, dai hpe n-gun jaw. Dai jang gaw, tara hku sa wa mi nga ni, tara hku woi galaw ni hpe gaw, i, jahpyak asawng, rai jang, me sa shingjawng jang gaw, n tara ni sha pai dang, mungkan masha gaw n tara ai gaw, yawm dik htam masum kaw na htam lahkawng gaw, Karai Kasang hpe n kam ai, n tara ai hpe sha, gumlau nat hpe kam ai ni hkrai rai mat ai. Dai majaw, tengman ai ni dang na lam gaw n nga sai, ndai hpe anhte mu ra ai. Dai majaw gaw, ndai gaw hpa majaw rai ta, jahtum ninghtoi du wa magang ra ai majaw, dai zawn re lam gaw byin chyalu sha re. Rai jang gaw, ya gade ram dang sha taw nga ai rai timung, anhte myit dum na matu gaw, ndai gaw dai ni mungga kaw na bai yu saga. Myit Chyum laika gaw anhte hti ai. Mahte daw ba 24 kaji, 36 kaw na 42 kaw yu shaloi, dai ni atsawm sha mu sai. Rai timung, dai shani hte ahkying hpe chyawm gaw kadai mung n chye lu ai. Lamu kasa hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Shi a sape ni gaw, "Madu e, nang galoi bai du yu wa na, dai hpe anhte hpe tsun dan rit," ngu na shi sape ni tsun ai shaloi, ngai, lamu kasa ni mung n chye ai, ngai kasha pyi n chye, sumsing lamu na nye Wa chyu sha chye ai da. Dai majaw, dai hpe tsun dan ai. Shaloi hpa ga shadawn hpa baw bai tsun a ta nga, Noa a ban e rai nga ai hte maren, Masha Kasha a bai du sa wa, bai du na ai hta e rai wa na ra ai, Noa ban kaw byin ai hte maren rai na re da. Lachyum gaw Noa ban kaw Madu Karai Kasang gaw tsun sai, ndai gara hku byin taw nga ta nga yang, sha-u garai ing yang, sha-u ing wa na re, Mungkan shinggyim masha ni la n mai hkra rai nna e, matsat shabat rai masai. Dai majaw ndai hpe kashin kau na re. Noa, dai shaloi dingman ai gaw Noa ngai sha nga ai da. Dai majaw Noa hpe grai hka sanghpaw galaw ngu shachyaw dat shangun ai shaloi gaw, Noa hpe mahtang she asawng asang di rai nna, Noa hka sanghpaw li shachyaw ai gade ning re ta nga, 120 ning re da kai. 120 ning ting galaw taw nga rai jang gaw, Noa angawk nga na i, shi hpe e, myen hku pye ye pyu le, kam ai hku asawng asang galaw ai. Rai nna, shanhte gaw hpa baw galaw ta nga yang, nang kaw mu ai, shanhte gaw, shanhte shada da grau hkru ai, sha-u garai ing ing yang na masha ni gaw, Noa hka sanghpaw li kata de shang wa ai nhtoi du hkra, lu lu sha sha, lu ga, sha ga, pyaw pyaw rai nga ga, n rai i? Num la, num ya nga tsun ai. Num la nna tara shang la gaw myi naw pyaw ai. N la sha rai nna, num shada, la shada mung, num hte la mung i, n tara hku rai nna, matsat shabat kam ai hku rai nna, kanawn taw nga. Ya dai ni na aten ladaw, dai kaw bai du taw nga ai. I rai. Ya ndai Japan mungdan kaw yu dat ga nga yang mung, hpa baw rai na, snack and pub hkan ai i, kam ai hku, nanhte ya nawku hpung kaw pyi gaw gara hku rai ta, nanhte pre-wedding nga tsun ai ne i? Pre-wedding ngu gaw Chyum laika kaw n rawng ai, n kamsham ai ni a ga re, dai anhte n mai lang, Karai Kasang matsat ai re. Hkungran ai gaw kalang sha re, garai n hkungran yang i, rau n mai nga sha, dai majaw kalang hkungran na ndai hpe mana maka ahkyak ai re. Dai hpe grai kabu hku rai nna he pre-wedding nga hkra announce galaw ga, mungkan ting gaw n re de woi dun mat hpe anhte dum ra ai. Sha-u ing ai aten ladaw du jang gaw, shanhte gaw, Karai Kasang kashin kau sa na re, sha-u ing na re lu, nga tsun timung, pyaw pyaw, sha-u ing na, Noa, ga hku da aw. Noa gaw hpa baw rai, hka sanghpaw shachyaw ngut nna yawng, dai de jashawn mat wa shaloi, sha-u ing wa ai, gara shani du hkra da? Sha-u ing ai aten ladaw du hkra, shanhte gaw n dum shami rai nga taw ma ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta n dum shami naw rai nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu mung dai hte maren re ai da lu? Ya, Second Coming of Jesus Christ ngu ai lahkawng lang du yu wa na gaw, aten ladu du wa ra ai. Dai aten gaw galoi rai na hpe n tsun dan ai. Rai timung, hymn hku rai na i, tselun tsa hku rai na gaw, mungkan majan byin wa na, rai na hpa baw baw naw rai na rai. Shada da ai, amyu shada gasat hkat na, manawn masham hkat na, n rai i, sat hkat na, nat hkat na, kashun kashe rai na, matsat shabat re lam galaw wa na ngu gaw, ya du sai, nnang nawn nawn wa na, nnang nawn hkring hkring byin ai, n rai i, ndai zawn re byin ai majaw gaw, aten ladaw gaw ni sai, rai timung, anhte gaw hpa zawn mung n nawn ai, Madu Yesu tsun ai ga hpe mung hpa zawn n nawn ai, sha-u ing na re ngu ai aten ladaw hta, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe hka hte kashin kau sa na ngu timung, hpa zawn n nawn, Karai Kasang tsun ai ga hpe e, hpa zawn n nawn ai sha rai nna e, neglect law na rai jang gaw, jahtum wa hpa baw rai ta? Noa hka sanghpaw kaw yawng, shan wa ni yawng shang mat nna, dusat ni yawng shang mat nna, sha-u ing wa sai kaw na gaw, Noa e, hkye la rit law nga mai sa ni? N mai sai. Sorry, chyinghka langai sha nga ai. Noa hka sanghpaw kaw ya nanhte sa mayu jang i, sample hku galaw tawn da gaw grau kaw rai ta nga yang, America kaw Noa hka sanghpaw, Chyum laika kaw rawng ai hte maren i, galu kaba mahkra dai hpe galaw da ai. Dai kaw gaw, shang wa mung dai lam, pru wa mung dai lam, lam langai, chyinghka langai sha rai. Dai hpa baw hpe tsun ai ta nga yang, Yesu Hkristu hpe hkrang shapraw rai. Ngai gaw lam re, ngai gaw tengman ai re, ngai gaw asak re, ngai kaw na n rai kadai mung, nye Wa kaw n du lu ai nga ai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang Kasha re ngu na, n yin la, n hkap la ni kadai mung, Karai Kasang a mungdan n mai du ai, ndai hpe sadi jaw re. Ya du sai law nga shaloi, n mai sai. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw, Karai Kasang a ga tsun da gaw, shi gaw n shut ai, n galai ai. Dai majaw Malahki daw kaba 3 kaji 6 kaw hti u ga, grau tsun ai rai. Kaning rai nme law, ngai Yehowa gaw galai mat lu ai n rai. Karai Kasang gaw galai mat ai, n galai ai. Karai Kasang gaw galai shai ngu n nga ai. Mi ndai hku tsun tawn da sai nga jang, ya mung dai hku sha, htawm hpang dai hku sha rai. Hkrak e, dai majaw gaw, Karai Kasang a ga gaw galoi n shut ai, ngu. Dan na Esaia daw kaba 5 kaji 20 kaw myit anhte tsun sai. Kaja hpe n kaja ai, n kaja hpe gaw kaja ai, shut ai hpe gaw jaw ai, jaw hpe gaw shut ai, hka hpe gaw dwi ai, nga na chye kau, dwi ai hpe gaw hka ngu na tsun jang, dai ni gaw hpa baw lu ma a ta aw? A lu ma a ta e? Hti dat yaw gat taw. Taw hti ga nanhte a lu nga gaw n lawm ai law, hpa baw ta? N kaja ai hpe kaja ai, kaja ai hpe n kaja ai, nga nna tsun ai ni, nhtoi a malai nsin, nsin a malai nhtoi, dwi ai a malai hka ai, hka ai a malai dwi ai hte galai kau ai ni gaw, hpa baw ta, dingnye lu ma ai, yaw. Dingnye nga sai kaw ngut mat sai. Dai ni dai kaw ngai lawm ai i? Nang lawm ai ni? Ndai hpe myit du na ten ladaw re ai. Mungkan ntsa kaw e myihtoi masu sumpum mi du ai da. Ngai Yesu rai sai ngu na tsun ai mung du na ra ai da. Dai majaw dai zawn re false teacher of i, teaching galaw dai hpe an ma sadi ra ai. N shut n shai gaw ndai mungga kaw sha re. Dai majaw mungga, Karai Kasang a mungga kaw na anhte yu nna, gara gaw jaw shut ai hpe anhte myit na ten ladaw rai sai. Rai nna e, ya langai mi dai hpe ga shadawn tsun ai shaloi gaw, Mahte laika daw kaba 24 kaji 44 kaw lamik bai hti u ga. Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu, chyip chyip rai nga mu, ngu ai gaw, a maja nga mu, ngu hte maren sha re. Kaning rai nme law, nanhte n dum n mi re ai ahkying hta e, dai Madu, dai Masha Kasha du na ra ai, dai Masha Kasha gaw Madu Yesu hpe tsun ai, dai Madu Yesu Hkristu gaw bai du yu wa na ra ai. Dai majaw anhte n dum shami nga taw nga a kun? Dai ni anhte hpe e alert i, Karai Kasang jaw ai ga re, ndai hpe anhte dum ga. Rai majaw gaw, ya mi tsun ai hte maren, shinggyim masha ni gaw, shanhte idea chyalu i galaw mat na hpe n ra ai. Dai majaw hkrak dai hpe a du dum ga. Mahte daw kaba 25 kaji 1 kaw na 2 kaw bai yu shaloi hpa baw tsun a ta nga yang, dai shaloi e sumsing lamu a mungdan gaw tinang a pyengdin lang nna la nnan hpe hkap bawp la na pru sa wa ai mahkawn shi hte bung na ra ai. Shanhte hta na manga gaw myit n su ma ai, manga mahtang gaw myit su ma ai. La nnan hpe e hkap tau na matu marai shi tsawm htap ai ni num ni la taw da, pyengdin kaw e sau bang na la taw nga ai. Dai kaw myit n su ai marai gade nga a rai? Manga, myit su gaw manga. Myit su ai ngu lachyum gaw hpa baw rai ta nga yang, sau i, pyengdin kaw e sau n law na tsang ai majaw, hpa baw galaw ta? Malawm magawm i, sau kaga shanhte gun ma ai da. Kaga ni gaw n la, n gun ai. Shaloi gaw la hkrai la, la hkrai la, la nnan galoi tu tu nga la yu re shaloi gaw, hpa baw rai ta? Wan sau gaw htum mat sai. Shaloi gaw, "E, manang jan e, ngai hpe e, naw e, sau naw hkoi ya rit law." "Ah, sorry, sorry, kaning n chye di sai, ngai mung n daw na re. Dai majaw, htaw seng kaw na mahtang she sa mari u," ngu jang, seng kaw dut ai gaw sa mari ai ten hta gaw, la nnan gaw i du wa rai, du mat sai. Shaloi gaw, dai la, num nnan marai manga gaw gara gaw, la nnan hpe atsawm sha hkap la na kata de shang mat sai. Kai, sau sa mari ya ni gaw gara gaw rai mat ai rai. Bai shang wa shaloi gaw, sau lu sai, kai, la nnan tau saga nga, la nnan gaw du ngut sai gaw, gara de du ma ra, daw gawk de shang mat sai. Shaloi e gawk, sa hpa baw rai ta, akawk rai na e, chyinghka hpaw la mi law, ngai la, anhte la nnan tau la mayu ga nga gaw, tau ngut sai gaw, sorry, ngai nanhte hpe n chye nga, ha? Dai ni dai gaw anhte marai myit n su manga gaw anhte lawm na kun? Anhte ndai hpe dum ra ai. Rai jang gaw, myit su ai kaw hkrak sha kamsham nna, Madu Yesu hpe a la taw nga ni, anhte rai ra ai. Rai nna, ya matut nna gaw, langai mi naw ga, Mahte daw kaba 25, kaji 36, 26 kaw na 29 kaw e, ndai hpe e tsun ai. N hkru ai hte lagawn ai mayam e, n gat ai shara na ngai dan la ai hte, n nat yai ai shara na ngai magawn la ai hpe nang chye nga ndai. Dai majaw, nye a gumhpraw hpe boi ai shara hta nang tawn da lu na rai ndai. Bai, ngai wa yang she, nye a arang hte atu hpe bai la lu na we ai. Yaw, ndai gaw hpa baw re ta nga yang, gumhpraw jaw na i, lap manga, lap lahkawng, lap mi dai hku jaw tawn da le i, kaga wa shing kaw, English wa shing kaw, grai law hkrup tsun ai, rai timung, ndai loi chye na na hku. Dai jaw tawn da shaloi gaw, jahtum wa gaw hpa baw rai ta? Lap mi sha lu wa gaw, hpa baw galaw rai? Makoi da da, makoi da na, nang, ndai sahte wa gaw n teng ai hku rai na, galaw law re majaw ngu nna e, atu mung hpa n galaw rai, sa galaw jang, hpa baw ta, htum lup ta ai. Dai hpe tsun ai shaloi, angawk ai ndai gaw hpa baw tsun a ta nga yang, n hkru ai hte lagawn ai mayam e ngu tsun ai. Su nyi yue hpa baw ta aw, pyi nyi daw, ya ndai gaw anhte sharin la na matu yaw. Su nyit ai ngu gaw akyang n kaja ai, manawn masham ai, sahte wa a bungli gaw galaw taw nga na, sahte shata kumhpa jaw na rai tip pyi gaw i, sahte wa hpe manawn hkrai manawn. Dai gaw n hkru ai masha re. Dai gaw anhte lawm ai kun, n lawm kun, dai myit yu ga. Rai nna, lagawn ai da, lagawn ai hpe anhte ndai yubak ngu na n shadu ai. I rai, ndai kaw yu yang, lagawn ai hpe yubak re ngu na tsun nga ai. Maren sha rai taw ai, n kaja re. Dai majaw shinggyim masha gaw n mai lagawn ai, ndai hpe tsun nga ai. Ngai lagawn ai gaw, ngai yup mayu yup na rai nga le, dai ni a hkun ye rai nga, lu a hkun ye le, nga i. Dai bungli galaw ni hpe bai manawn si. Ai yak sa, ngai pyi yup mayu taw nga yang, hkan nang wa, latu hkum lai yaw nga i. Naw sara naw galaw yak sai gaw, rai tim ndai gaw n mai lagawn ai, lagawn ai gaw yubak re. Dai hpe e gaw pa, n hkru ai lagawn ai gaw hpa baw rai ta nga, Karai Kasang gaw rawt jat wa na hpe ra ai Karai Kasang re. Kachyi sha jaw tawn da gaw i, kaw na pyi gaw, dai shi lagawn jang, kai, bai du wa shaloi gaw, maw, ngai ga gaw htu lup tawn da ai gumhpraw re, nang hkap la yaw, nga, hpa majaw nga, lap ni mung n jat wa, rai jang, nang zawn re ai, n hkru ai hte lagawn ai wa kaw na gumhpraw shaw la u, dai na grau lu wa kaw e, bai jaw kau, ndai hpe tsun ai. Dai majaw lu mayu wa, lu shangun mayu ma Karai Kasang re, jaw na wa mung Karai Kasang re majaw, Karai Kasang ra ahku asak chye hkrung ra ai, ya ndai la taw nga ten ladaw hpe tsun ai ga. Kai ya gaw, Mahte daw kaba 25 kaji 35 kaw na 36 kaw lamik bai yu ga. Ndai kaw gaw, sagu hte bainam garan na lam hpe tsun sai. Yesu gaw bai du yu wa ten ladaw hta na lam tsun ai, rau jawm hti yu ga. Kaning rai nme law, ngai kaw si jang, nanhte ngai hpe sha na jaw na myit dai. Ngai hpang gara jang, nanhte ngai hpe lu na jaw myit dai. Ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe daw myit dai. Ngai singgu kring rai jang, nanhte ngai hpe jahpun myit dai. Machyi hkrum jang, nanhte ngai hpe yu lajang myit dai. Htawng rawng nga yang, nanhte ngai hpe kawan katsan yu myit dai, ngu mu ai, ngu na mu ai. Ndai gaw, lani mi na nhtoi hta gaw, Madu Yesu kaw taw tsun ga nga gaw, du yu wa sai. Ya Yesu kaw taw du yu wa, hkawhkam wa gaw dai Madu Yesu hpe tsun ai re. Dai Yesu kaw taw du yu wa shaloi gaw, tara jeyang sa na, tara jeyang ai shaloi, ya tsun ga, shung na lang gaw hkye la na matu du ai, ya na lang gaw tara jeyang na matu du ai. Shaloi tara jeyang na matu du shaloi, ndai Sinpau galaw tawn da gaw, "E, nang gaw da, ngai kaw si ai shaloi, hpa baw da, lusha jaw sha ai. Ngai manam tai hkawm ai shaloi, ngai hpe e hkap daw ma ai, hkap hkalu ma ai. Singgu kring tai taw nga ai ten ladaw hta, ngai hpe hpun palawng jaw jahpun ai. Machyi makaw hkrum taw shaloi, ngai hpe e, i, yu lajang ai. Ngai htawng rawng taw nga shaloi, kawan katsan ma ai. Dai majaw, nanhte a matu moi chyaloi nhtoi kaw na lajang tawn da, htani htana sumsing mungdan de shang wa manu yaw," ngu na tsun dat ai shaloi, dai myit su ai mare, dai ni gaw gara u ta? Aga, ngai wa gara hku ndai sumsing mungdan de ang wa sa na i? Ngai myit n su dum ai law, nga naw nga. Dai majaw myit su ai ni gaw ngai myit rai n su ai ngu chye myit la ni re. Ngai grai myit su ai ngu na myit sai ni gaw n myit su ai ngu ni hpe Karai Kasang gaw dai hku sawn ai. Ngai hkum tsup ai, ngai grai chye ai, ngai grai lu galaw ai, ngai grai lu daw jau ngu na myit ai ni gaw myit n su ni a myit, Karai Kasang ndai hpe tsun ai. Shaloi she, shi nan pyi gaw taw ngai myit n su taw nga ngu, daw jau tik tik rai taw nga wa, ga, Madu e, nang wa hpa baw tsun ai ta nga she, ndai hku tsun na, dai hku nga jang, anhte ngai gara hku sumsing mungdan de ang wa sa ta nga? Ngai, Yesu gaw dai hku jang, nanhte i, ngai hpe daw jau manit dai majaw, i, nanhte sumsing mungdan de wa nu, ngu tsun dat ai shaloi gaw, ngai gara hku n daw jau law, ngu ya shaloi gaw, hpa baw rai ta? Ngai manam tai hkawm nga ai shaloi, ngai kaw si shaloi jaw sha ai, manam tai shaloi e hkalum la ai, singgu kring re shaloi, ngai hpe hpa baw i, bu hpun palawng jaw ai, machyi shaloi gawn lajang ai, htawng rawng shaloi ngai hpe e kawan katsan ai. Madu e, nang manam tai hkawm mung ngai anhte n mu yu ga ai. Nang kaw si mung galoi n mu yu wa, ngai galoi wa i, ne i, galoi wa mi, dai hku galaw saga ta, daw jau saga ta, ngu tsun jang she, e, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe galaw daw ai gaw, ngai hpe galaw daw ai re, yaw. Shaloi ndai gaw shai re, ndai ngai nau ni hta na kaji dik htum ai wa hpe galaw daw gaw, ngai hpe galaw daw ai. Madu Yesu gaw hkrak ndai tsun ai. Rai majaw gaw, ngai nau ni ngu lachyum gaw, kawa n bung yang kanau n daw ai. Sumsing Kawa Karai Kasang i a kasha majing gaw kadai rai? Yesu re. Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a kasha ngu na n yin la, n hkap la ai wa gaw, Madu Yesu hkra taw wenyi n lu la ai. Madu Yesu hkra taw wenyi n lu la ai wa gaw, Madu Yesu hpe kahpu ngu na n lu tsun ai. Sumsing Kawa Karai Kasang hpe Wa ngu n mai shaga majaw, gara hku nna mung, Yesu hte kahpu kanau n daw ai. Dai majaw Yesu Hkristu hte kahpu kanau daw ngu gaw, Yesu hpe yin la hkap la kamsham nna, Yesu a wenyi lu la ni hpe tsun ai. Dai majaw kamsham sai ni hpe galaw daw ai gaw kadai hpe daw ai? Yesu Hkristu hpe daw ai lam re, ndai gaw asan sha mu lu ai. Dai ni gaw sumsing mungdan de lung wa mu, ndai majaw, nang sumsing mungdan de lu lung ai yaw ngu hpe tsun dan ai re. Rai taw, dai hku nga jang gaw, ya ndai Chyum laika kaw tsun yang gaw, Yesu Hkristu a kanau ni hpe sha galaw daw ra i? Kaga ni shinggyim masha ni hpe n daw ra sai i? Nga ga san san a. Yesu Hkristu mungga tsun ai gaw, "Love God and love one another." Karai Kasang hpe nambat langai tsawra u, nambat lahkawng na htingbu wa hpe tsawra u. Htingbu wa ngu ai gaw n kamsham mung lawm na, kamsham mung lawm na. Rai timung, dai ni hpe jaw ra ai. Rai timung, n kamsham ai ni hpe daw jaw ai gaw, Yesu hpe galaw daw ai n re. N kamsham ai ni hpe galaw daw ai gaw, htingbu wa hpe tsawra ai maka kumla shapraw re. Karai Kasang ndai hpe ra sharawng ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte gaw, Chyum laika kaw bai yu ga nga yang, dai hku nga jang, jaw ni, n jaw ni, nang kaw yu ga yaw. Galati laika daw ba 6 kaji 10 kaw, dai re ai majaw aten ladaw naw pra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga. Rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga, kasa Pawlu ma ndai lam tsun ai. Dai majaw, makam masham lu la sai dinghku na ni hpe grau na karum ga. Maigan de ya majan byin taw nga ai, mungkan majan grai byin taw nga ai, ya byin wa nga sai. Israel hpe e jawm shagrip na ten rai taw nga ai. Hezbollah hte e mung ya gasat taw ai, Hamas hte e Israel gasat taw nga ai. Rai timung, n teng n man ai i, Hezbollah hte e Hamas ni hpe e madi shadaw ni she law taw ai. Israel ni maga de, shanhte a Karai Kasang jaw da mungdan hpe e zingri zingrat na gasat nna e, galoi mung masha hkrai sat zingri taw nga ni hpe gaw, nhtang i, dai ni hpe nhtang she madi shadaw byin taw nga ai. Yaw, dai rai majaw, mungkan ting gaw, ya ndai n jawng ai maga de hkrai she i tsap ai de rai mat rai jang, ya jahtum na nhtoi gaw ni wa sai. Dai majaw, anhte gaw Yesu kadaw bai du yu wa na hpe anhte ready galaw ga, ready rai sai. Jingkrim rai ga. Madu Yesu kadaw ra sharawng awng ai re. Jingkrim ngu ai gaw, hpa baw da, a maja nga ga. A maja nna, maja nna sadi hkrai sadi taw nga hte tsun ai n re, galaw ra ai, daw asak hkrung ra ai, sumsing Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hpe anhte hkan sa na matu re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni gaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang anhte hpe ga shaga taw nga re. Dai rai nna, ya ndai kaw e, Mahte daw kaba 25 kaji 40 kaw mahtai de kaw pru yaw, nang kaw ga. Dai rai nna, hkawhkam wa gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kachyi htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Dai gaw sumsing mungdan shang ai ni hpe ndai hku htan ai. Rai timung, maga mi de gaw, kaja n galaw ni le? Ndai hpa mung n galaw ni, kawsi yang mung n taw ai, manam tai yang mung n hkalum la ai, singgu kring tai yang mung hpun palawng n jaw ai, machyi masha hpe mung i, n gawn lajang ai, htawng rawng ai ni hpe mung i, kawan katsan lam n galaw dai ni gaw, nanhte a matu htani htana hkyen lajang tawn ta ngarai mung de shang wa manu yawng. I pyaw na rai. Dai gaw lawm mayu i anhte. Lawm mayu ai ni ta sharawt ga nga yang kadai sharawt na? Kadai n sharawt ku e. Htani htana ngarai da, dai de shang wa manu. Taw dai hku nga jang wa, anhte matu e nang kawsi anhte ngai n mu yu hka gaw, manam tai hkawm ma n mu yu law, singgu kring tai taw mung n mu yu ai, machyi hkrum taw mung n mu yu ai, htawng rawng taw mung n mu yu, gara hku rai ngai daw jau na i ngu. Anhte n chye da, hpa majaw, nanhte ngai hpe i, n galaw ma ai, ndai ngai nau ni hta na kaji du dik htum ai ni hpe n galaw taw gaw, ngai hpe n galaw taw rai. Dai ni anhte ndai magam bungli galaw na matu Karai Kasang anhte hpe ndai tsun ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe ndai mungga tsun sai. Karai Kasang anhte hpe e ga shaga re. Ndai mungga hpe anhte yawng na chyalu gaw rai na, rai timung, anhte hpe alat jaw ai re. Jahtum nhtoi du wa ra ai. Ya gaw, Israel gaw, Israel hpe i, UN kaw na gaw hpa baw rai ta nga she, ninghkap nna, Israel hpe e, ICJ kaw mung shadu sai, rai na gara de bai du taw nga ta nga, Israel mung reject galaw kau ai, American langai mi sha dai hpe veto hte jahkring kau ai, rai na hpa baw naw rai ta nga yang, ya gaw, mungkan gaw ndai World New Order ngu dai de sa taw nga ai, Mawa, Russia, Mawa,မြောက်ကိုရီးယား, rai na hpa baw da aw, ndai Iran, ndai ni gaw shanhte World New Order i, ndai hpe e galaw na he, shanhte mungkan hpe e jahten na, Karai gaw maren sha re gaw, yawng gaw maren sha re ngu, sumsing Karai Kasang, Karai Kasang gaw ngai hta shachye grai n nga ngu hpe n hkap la sha, Chyum laika mahtang shut nga ai, dai majaw Karai gaw maren sha re gaw ngu na i, woi galaw rai na e, dai de sa mat wa nga ai. Mungkan hpe jahten na hku du wa, dai majaw anhte sadi maja ra ten ladaw rai sai. Dai majaw ndai gaw Karai Kasang, anhte galoi mung chye taw nga chyalu rai timung, hka hta marang jat, galoi mung sadi maja lu na matu, Karai Kasang anhte hpe ga sadi jaw taw nga sai, shadum taw nga sai. Dai majaw, sadi hpa bada, a maja nga mu, nga hte maren, a maja nga ga. Mungga madat hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.